Nawat-watak ken nakupit nga arid nga lata daytoy a motorsiklo kalpasan ang naaksidente ti 28 ti tawen na anang imaneho kadaytoy iti Provincial Road asakupen iti Barangay Nansuagaw iti Ili ti Kawayan. Basar iti investigasyon ti pulisya, agawiden ti biktima iti pagnaedan na iti Barangay Villamar iti metlaeng nasao nga ili, idin taginandat na lumbaan ti sarsaronwen na kurong-kurong. Maipagarup anaawanan iti kontrol ti manibela arason nga aksidente ana idungpar iti poste ti kuryente. Kasi dyan investigasyon tayo, hindi pantay dyan, damo lang dagay dyan. Actually, kapag yan naman lang di dyan, in-overtaken na. So, damo lang nanti nakakita nga din, in-overtake, na overshot, na panito banger nga linyan, na nagdiri-diriso dyan, ti poste ti kuryente. Pero kita antay, self-accident, ti kadwana ko agbalin dito nga kasla ko alater. Awan ti makaswan. Patsyen iti pulisya na paspas iti panagpataray ti biktima idi maaksidente daytoy basar iti kinakaro ti dadael ti motorsiklo. Naka-helmet daytoy ngem nagsagabay iti nakaro a sugat iti barukong na. Insigida na itaray ti biktima iti balay pagagasan ngem na ideklara a dead on arrival. Nalawan mo di kalsada ta kasla provincial road di ay kin ije nga banda ke diretso ngamin di ay mabaling kang nagpataray iti napaspas. So siguro di ay kin hantay mo amo no nakainom tahampay mo may declare di attending physician na di rabi no adabay so na influensya ti arak. Kabayatan na padpadasen pay laeng nga lalaen ti news team ti komento ti pamilya ti biktima pakaseknan iti napasamak nga aksidente. Inulit manen iti pulisya iti nagpalagip kadagiti motorista ti kanayon a panagan-annad no agmaneho. Nasken iti panagusar ti umno a safety gear ken saan nagandaten ti agmaneho no nakainom ti arak. Tayo kanayan may bagbaga nga kanayan tayo ganad lalo no ti lugan tayo ka single motor talaga ti kanayan nga may involved ti aksidente. Kino nakainom tayo, iwasan tayo kumandi jay agmaniho, agpasundo tayo, no ipababa tayo pala kumandi jay tama tayo. No, ipikto ti arak, ti bagay tayo tapno maiwasan tayo ti kakasto nga insidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.